hpehꞈ ve mehˍ le. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le YouTube paˇ awˬ kaꞈ kaˇ daꞈ laˇ le. Hk'aˬ hk'e le YouTube paˇ awˬ kaꞈ awˬ hkawˇ shaˉ tcuhˉ ka feu laˇ mehˍ le. YouTube paˇ awˬ kaꞈ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve สัญญาณ mehˍ, สัญญาณไม่เสถียร Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ chehˇ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Piˇ maˇ k'o g'a maˇ ve mehˍ le. Kaˇ daꞈ k'o kaˇ daꞈ k'oˆ laˇ mehˍ, maˇ kaˇ k'o maˇ kaˇ le. Saˉ yaˇ e teˇ neˬ aˉ daꞈ le naˍ oˇ ma, chiˆ chiˆ hk'e le k'ai le cehˬ kaꞈ maˇ cehˬ daꞈ hk'e yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ le kaˇ maˇ kaˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ. กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te a laˇ mehˍ le. 105 g'aˇ gaˬ la oˬ law YouTube paˇ awˬ kaꞈ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ le chi teˇ hkui. Naˍ liꞈ k'oˆ kaꞈ poˬ k'ai ve vaiˇ ve cawehˉ maˇ heˆ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ oˬ. Teˇ hk'e teˇ dawˇ kaꞈ le, iˉ naˍ liꞈ kaꞈ awˬ lawn mehˍ teˇ hkui tiˉ dawˇ kaꞈ vaiˇ jaˇ. Teˇ hkui tiˉ heꞈ dawˇ kaꞈ vaiˇ ve hto. Aˬ ma kaꞈ te a maˇ taˇ le, mvuhˇ hpeuꞈ sheˍ oˬ, awˬ yanˇ peuˬ sheˍ oˬ. Awˬ nyi awˬ haˉ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ law laˇ mehˍ le, poˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, mvuhˇ haw fuˍ fuˍ te leh mvuhˇ yeˬ maˇ la mawˬ le ceˇ maˬ law k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ naˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ meh mvuhˇ haw k'o fuˍ fuˍ te aˉ leh, mvuhˇ yeˬ awˬ maˇ k'awꞈ laˬ k'oˆ ma hk'aˬ hk'e te naˍ le. Mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ mvuhˇ yeˬ awˬ maˇ k'awꞈ laˬ, mvuhˇ haw k'o fuˍ fuˍ te aˉ mawˬ le. Teˇ hpawˇ le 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 kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ hpawˇ le le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve yoˬ le chi teˇ hkui. A loˍ, chi beuꞈ k'o kaꞈ kawˆ jaˇ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ caˇ kaꞈ. Chaw suh k'o le, chaw suh k'o le, chaw maˇ g'a kuiˇ nyuˬ tuˬ naˉ, awˬ piꞈ maˇ g'a nyuˬ tuˬ ve naˆ tsuhˇ formalin k'oˆ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'aw caˇ g'aw hpaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ ve ngaˇ shaˍ kuˬ k'awehꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ keu tiˆ ve law ceˇ k'oˆ ma, oˇ hk'e keu tiˆ a k'o maˇ luˬ ve puiˉ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ tcuhˇ tcuhˇ hk'e le teˇ k'ai ve le, maˇ keu puiˉ tuˬ ve สารฟอร์มาลิน le maˇ oˬ ve chaw suh k'o aꞈ yehˇ ve k'oˆ shuˍ le. Chi hk'e ve kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw geh awˬ kaꞈ yehˇ ve law ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ kawˆ jaˇ. Chaw dawˇ a tawꞈ le chi beuꞈ mehˍ hk'aˬ hk'e kaꞈ cawˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ caˇ ve kaꞈ le, daꞈ jaˇ leuˉ jaˇ ve aꞈ tiˉ taˇ leuˆ caˇ k'oˆ ve le. Daꞈ jaˇ leuˉ jaˇ ve aꞈ tiˉ taˇ leuˆ caˇ k'oˆ ve mehˍ le, a ma te le oˬ. Daꞈ jaˇ ve chi le maˇ loꞈ e tuˬ shu aꞈ maˇ keu a naˍ maˇ suhˍ ve le. Awˬ chawˇ paˆ kaꞈ g'a ga pehˍ piˇ laˇ heˆ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ peu-eˬ yuˬ taˇ haꞈ mehˍ. Sa taˇ teˇ peu-eˬ yuˬ taˇ a shaˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ le, shaˍ piˇ maˇ k'o kaꞈ shaˍ g'a maˇ ve mehˍ. Le maˇ heˆ dawˇ k'o piˇ a nyi le, maˇ heˆ dawˇ k'o piˇ a nyi le. Le, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui yaꞈ nyi chaw paˉ oˇ paˉ lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Laiˉ hpawˇ mvuhˇ naˆ leh mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ, laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ ceˇ, mvuhˇ cha tsuhꞈ leh haw ve suhˍ la yoˬ ceˇ le. Teˇ hk'e sheˍ mehˍ, maˇ heˆ ve teˇ maˬ suhˆ baˬ e laˇ ve, suhˆ baˬ gaˇ ve teˇ maˬ maˇ suhˆ baˬ leh, maˇ heˆ ve teˇ maˬ suhˆ baˬ e laˇ ve k'oˆ ma. 210 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le, YouTube paˇ awˬ kaꞈ, Facebook paˇ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la awˬ le naˉ. Loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ a tcuhˉ pehˍ piˇ a laˇ le. Piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ, shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve naˉ le. Lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ. Kaˇ daꞈ le teˇ hpawˇ le le kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hto laˇ e laˇ. Maˇ kaˇ kaˇ e te leh, ngaˬ ceh tiˉ taˇ hpehˇ baˬ laˇ le. Chaw g'uˇ kaꞈ chaw g'uˇ maˇ heˆ le ngaˬ kaꞈ. Teˇ g'aˇ tiˉ tawˇ yaw tehꞈ tehꞈ k'o hk'e k'ai law le. A e leh, k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ baˬ daꞈ heꞈ mehˍ le. Yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Chaw paˉ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ Saˍtanˍ laiˉ law yuˬ ve laˇ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Saˍtanˍ laiˉ law cawˬ ve mehˍ, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve naˉ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, gaˬ la-oˬ k'oˆ leh le awˬ hiˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu laˇ kaꞈ hpehꞈ-aw naˉ le. Awˬ hiˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu laˇ kaꞈ hpehꞈ-aw mehˍ e laˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ haw a le, Ciˇ maiˍ meh haw k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh aˉ haw leh a. Ngaˬ hui Ciˇ maiˍ meh haw jaˇ k'oˆ ve, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ k'o haw jaˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o e a ciˉ lehˬ hkehˇ-aw le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ k'o haw ve, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mvuhˇ haw fuˍ fuˍ te aˉ leh mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ mawˬ. Yaꞈ shawˉ 10 naˍ riˍ hk'e htaˇ k'o mvuhˇ yeˬ kaꞈ a ciˉ laˬ-oˬ k'oˆ ma Ciˇ maiˍ meh. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'aˬ hk'e le yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ laˇ nawˬ hui geh-aw. Chaw paˉ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ ve laˇ leh awˬ teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ le. Chaw paˉ oˇ ve awˬ lawn kaꞈ le oˇ paˇ oˇ ve Laˇ hu yaˇ kaˇ feu piˇ le a ma te leh, faˇ-oˬ le. Chaw paˉ oˇ paˇ ve awˬ lawn yuˬ ve laˇ leh, kaˇ daꞈ ceh daꞈ mehˍ le. Teˇ kaꞈ leh teˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui lehˬ le, Laˇ huˍ teˇ hu-e ceh tiˉ yoˬ le. Laˇ huˍ teˇ hu-e ceh tiˉ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chaw paˉ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ le yuˬ ve laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ laˇ nawˬ hui geh-aw. Ngaˬ geh tuˉ k'o maˇ laˬ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ kuiˬ awˬ ti liꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ law k'o teˇ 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 nyiˉ taˆ nyi le. Teˇ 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 nyiˉ taˆ nyi mehˍ le mvuhˇ yeˬ laˬ kuiˬ awˬ ti aꞈ. Teˇ g'aˇ kaꞈ a nyiˉ taˆ laˇ mawˬ le. Teˇ g'aˇ kaꞈ a mawˬ lehˉ vaˬ. Teˇ peuˬ chehˇ tawˆ haˍ mehˍ le, Facebook paˇ kaꞈ maˇ g'a chehˇ tawˆ heꞈ lawˬ le. Teˇ peuˬ nehˉ chehˇ tawˆ haˍ mehˍ maˇ mawˬ leh mehˍ. Hk'aˬ hk'e le, hk'aˬ lo chehˇ le naˍ, hk'aˬ lo chehˇ chi le naˍ. Oˇ, 595 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn vaˬ le, Facebook paˇ kaꞈ maˇ nga law vaˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, 600 g'aˇ hpaˆ gaˬ la oˬ ve law vaˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ sa taˇ laiˉ law cawˬ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Ha loꞈ la le sa taˇ laiˉ law cawˬ mehˍ. Ha loꞈ la na la oˬ mehˍ le sa taˇ yuˬ ve laˇ ve laiˉ law cawˬ taˍ ve mehˍ. Gaˬ la peuˬ law k'o kaꞈ le, awˬ hiˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ nyi mehˍ laˇ. Gaˬ la peuˬ k'o le awˬ hiˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ nyi mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ meh YouTube paˇ awˬ hk'a dehꞈ kaˇ daꞈ laˇ. Teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ le, YouTube paˇ awˬ kaˇ daꞈ laˇ, YouTube paˇ awˬ Laˇ hu yaˇ oˬ. YouTube paˇ ve Laˇ hu yaˇ meh kaˇ kaˇ kaꞈ liꞈ kaꞈ aˉ bvuhꞈ laˇ k'oˆ ma hk'aˬ hk'e peuˬ leh. Kaˇ daꞈ laˇ, YouTube paˇ awˬ bon te leh le. Liꞈ teˇ hk'e a ciˉ bvuhꞈ taˇ nyi ne, YouTube paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ oˬ. Kaˇ maˇ kaˇ kaꞈ liꞈ a ciˉ bvuhꞈ a nyi. Teꞈ chiˉ hiˆ hiˆ naˇ naˇ maˇ te tehꞈ tehꞈ awˬ taˇ te laˇ le, chaw suh ku maˇ heˆ ve yoˬ. Liꞈ a ciˉ bvuhꞈ taˇ nyi mehˍ le, YouTube paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaˇ maˇ kaˇ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ bon te leh liꞈ a ciˉ bvuhꞈ taˇ nyi mehˍ. Ngaˬ kaꞈ teˇ peuˬ hpaw leh chehˇ a nyi shaˍ le, maˇ kaˇ kaˇ te ngaˬ hk'aˇ ngaˬ yaw k'ai k'o, awˬ bon aˉ g'a le, ngaˬ huiˍ diˇ yoˬ. Ngaˬ tcuhˉ g'uiˇ puiˍ diˇ yoˬ le. Kaˇ maˇ kaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ hto laˇ paˍ maˇ cawˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ, awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ do bvuhꞈ taˆ laˇ awˬ lawn le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ ceˇ mehˍ awˬ bon jaˇ le, hto laˇ puiˉ jaˇ. A yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ hto laˇ ve mehˍ le, yawˇ na piˇ k'o naˉ, maˇ na kaꞈ hk'a dehꞈ hto laˇ ve le, maˇ kaˇ k'o, awˬ bon jaˇ le. Awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ do le, yawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ mehˍ. Kaˇ-oˬ le, kaˇ daꞈ-a ceˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, liꞈ Laˇ hu liꞈ a ciˉ bvuhꞈ hpiˇ piˇ leh heˆ le teˇ g'aˇ le, hk'aˇ daꞈ-a ceˇ, hk'aˇ daꞈ-a. Taˇ hk'aˇ ne. Ha lehˬ tuˬ naˉ uˉ te laˇ ve mehˍ le, teꞈ chiˉ maˇ yaw le. Bvuhꞈ hpiˇ kaꞈ le ngaˬ g'aw cawˇ laˇ le, teꞈ chiˉ maˇ yaw mehˍ le. Sehˆ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la-oˬ law le, YouTube paˇ kaꞈ sehˆ ha g'aˇ hpaˆ naˉ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. OK, teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ mehˍ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo choˬ paˉ uˉ paˉ lo yuˬ ve laˇ leh g'a kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ peuˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ shehˍ ma hk'aˇ suh pawˍ tawˆ la ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˉ hui tawˍ daꞈ leh awˬ pon g'aˇ g'a k'ai tuˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ a yiˇ yuˬ leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, hiˉ ha pa, awˬ gu ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ 26 nyi mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2026 hk'awꞈ mvuhˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Choˬ paˉ oˇ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˉ oˇ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve mehˍ. Le hk'e k'o nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-aw mehˍ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Le hk'e k'o nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ lawn peu teˇ pawˆ loꞈ la taˍ ve law k'o, taˇ leuˇ piˇ mehˍ le กดติดตาม le follow cuˬ lu k'awehˉ teˇ hpaˍ g'a ga hiˆ a laˇ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve sa taˇ yuˬ taˆ ve maˇ k'oˆ ไลฟ์สด teˇ hpaˍ te taˆ laˇ k'o, le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ choˬ paˉ oˇ paˉ lo kaꞈ le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e haˆ g'a kaˇ k'ai tuˬ awˬ pon, le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le loꞈ la leh g'a ga กดติดตาม leh awˬ neˉ hui Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve sa taˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ-aw mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ lawn peu teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Chi cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ gaˬ la taˍ ve, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le peuˬ laˬ taˍ ve teˇ nyi nyi ve awˬ yanˇ laiˉ hpawˇ htawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ a ciˉ yaw yaꞈ e ve yoˬ le. Laiˉ kaꞈ laiˉ ti mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh awˬ le mvuhˇ cha lehˬ leh mvuhˇ cha k'awꞈ tsuhꞈ leh k'awꞈ haw ve mehˍ. Le hk'e k'o k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve le shawˉ pawˍ 27 nyi taˍ leh awˬ 29 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ gu hehˇ leh faˍ taˍ k'oˆ ve mehˍ. Le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อนนารา k'oˆ ve chi neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ heuˆ la k'oˆ htawˇ kaꞈ le awˬ mehˍ tuˬ a ciˉ cehˇ jawꞈ heuˆ aˉ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ gu hehˇ leh faˍ taˍ k'oˆ ve mehˍ. Le teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o 27 nyi taˍ leh le 28 nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ maˇ heꞈ. Yaꞈ hk'aˇ 29 nyi taˍ leh ha pa suhˉ teˇ nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ. Le awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ gu hehˇ leh faˍ taˍ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le a ciˉ nyi a nyi shaˍ le yaꞈ nyi choˬ paˉ oˇ paˉ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le k'oˆ k'o le yaꞈ nyi awˬ 26 nyi 8 ha pa 2569 hk'awꞈ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ sa taˇ piˇ gaˬ la ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve awˬ te lehˬ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา จังหวัดน่าน และจังหวัดตาก hpawˇ ceˇ. ภาคอีสาน hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve lehˬ จังหวัดบึงกาฬ hpawˇ สกลนคร นครพนม le มุกดาหาร hpawˇ ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และจังหวัดตรัง hpawˇ ceˇ mehˍ. Lehˬ le laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ อันดามัน hpawˇ le iˉ kaˆ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน hpawˇ law k'o, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ 2 meˆ taˍ leh 3 meˆ hk'e hehˇ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Haw loꞈ k'oꞈ ehˉ laˇ tsuhˇ g'uiˬ taˇ tawˆ e heꞈ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o, sa taˇ hk'a dehꞈ hpawˇ haꞈ yuˬ naˉ le 28 nyi taˍ leh ha pa suhˉ teˇ nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ la ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le hpuiˇ awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Shaˍ caˇ tuˬ ve to nuˇ to shaˆ maˇ heˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hu a leh awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ ve le to nuˇ to shaˆ ehˉ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'oˆ lo hpuiˇ awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ. Le teˇ hpaˍ law k'o hpuiˇ mehˆ nyi haꞈ jaˇ mehˍ. Le yaˇ aꞈ kehˉ kaꞈ haꞈ ve, yaˇ aꞈ kehˉ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ jaˇ le. Hpuiˇ mehˆ nyi haꞈ ve chaw naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ leh le chi teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le yaꞈ puiˉ haˉ chaw ngaˬ sa taˇ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ mehˍ le. Loˇ e a naˍ pehˉ daꞈ ve chi le g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai chehˇ law ceˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi le loˇ e a naˍ pehˉ daꞈ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ leh awˬ le, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ leh, te te leh chi teˇ hkui le Covid a naˍ chi kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ awˬ ceˇ mehˍ. Le Covid a naˍ chi kaꞈ le peuˬ laˇ htaˇ law k'o maˇ kawˆ ve a naˍ yoˬ naˉ. Le yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ awˬ ceˇ mehˍ. Le hk'e te leh, chi teˇ ha pa le 8 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi a nyi shaˍ le a naˍ Covid chi teˇ hpaˍ mehˍ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la leh pehˉ daꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo le ha pa suhˉ teˇ nyi 8 ha pa taˍ leh 25 nyi 8 ha pa 2569 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo a naˍ Covid le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai ve hk'a peu-eˬ le awˇ hinˉ maˇ heˆ le awˇ meunˍ le a lo ka naˉ mehˍ kaꞈ te mehˆ yuˬ yaˇ awˬ lawn mehˍ. 48,853 g'aˇ ceˇ. Le chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le Covid a naˍ pehˉ daꞈ ve 48,853 g'aˇ gaˬ ve ceˇ. Hk'e te leh chi teˇ ha pa 8 ha pa awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le Covid a naˍ hpehꞈ leh suh ve hiˉ g'aˇ gaˬ awˬ ceˇ mehˍ. Maˇ suh ve maˇ heˆ lawˬ. Le Covid chi kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh teˇ pawˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo le naˬ ve chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ leh chaw kaꞈ suh chehˇ ve law. Chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ hiˉ g'aˇ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ faꞈ le mawꞈ k'aw hpa beh ve, หน้ากากอนามัย keu ve, laꞈ sheh chi chehˇ puiˉ ve chi teˇ hpaˍ le a naˍ โควิด htaꞈ faˍ k'ai tuˬ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ heꞈ ve yoˬ. Le hk'e k'o a naˍ โควิด chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ-aw ceˇ. Le hk'e k'o, na chi vaccine juˇ a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'e ma ma taˇ dawˇ haˍ le. Chaw yaˇ k'oˆ ve chaw, suh yaˇ gaˬ laˇ k'o g'a suh ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ suh yaˇ maˇ gaˬ k'o hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ suh sheˍ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui naˆ tsuhˇ vaccine โควิด g'a juˇ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ hk'awꞈ hpaˍ laˬ ve htaꞈ pa taw, naˆ tsuhˇ lehˬ chi maw maw maˇ k'aˇ-oˬ hehˉ le, pehˆ k'ai-oˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui นักวิจัย teˇ hpaˍ naˉ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh k'oˆ ve naˉ, naˆ tsuhˇ vaccine le AstraZeneca le Astra juˇ a ve teˇ hpaˍ chaw, awˬ suhˍ caˉ hk'aw lo awˬ diˬ ehˉ ca te hpehꞈ ve law ceˇ k'oˆ ma le AstraZeneca chi le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ dawˇ kawˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o, peuˬ laˬ taˍ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo, peuˬ laˬ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ha te caˇ paˍ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le awˬ meh bvuhˬ ve chaw teˇ g'aˇ re k'oˆ ve le. Oˇ ve kaꞈ le, zuhꞈ muiˉ k'a leh suh law ceˇ k'oˆ ma sofa hk'oˆ awˬ hk'e te mui a leh suh law ceˇ. Hk'e te leh yawˇ suh ve aꞈ k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi ve chaw le, yawˇ ve awˬ suhˍ caˆ le nyi ma suhˍ hk'aw lo awˬ suhˍ caˆ ca bawˆ caꞈ piˇ chehˇ ve sehˆ caˆ le, kanˉ maˇ te ve law ceˇ, cuˇ chehˇ ve law ceˇ hk'e te leh suh ve le. A loˬ, chaw yaˇ kaꞈ le, g'a suh daꞈ ve chaw k'o suh daꞈ jaˇ le, zuhꞈ muiˉ k'a kaꞈ zuhꞈ muiˉ k'a suh ve naˉ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le ngaˬ hui awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Chi beuꞈ chi le hk'e ma ma kaꞈ taˇ dawˇ haˍ le, taˇ dawˇ maˇ le. Yaꞈ nyi po yaꞈ nyi ceh kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ-oˬ le, shawˉ pawˍ hpehꞈ la tuˬ ve hk'e ma ma taˇ dawˇ maˇ le. Awˬ lawn k'o, shawˉ pawˍ po shawˉ pawˍ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ heˆ ve yoˬ le, lawˬ ve hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Hk'e k'o chi ma ma taˇ dawˇ maˇ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui chaw yaˇ kanˉ te jaˇ leh awˬ g'aˇ maˇ cawˬ leh awˬ to maˇ haꞈ shaˉ leh, uˉ nawꞈ nehˆ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ caˆ piꞈ ve ceˇ k'oˆ ma, dawˇ maˇ ve g'aˇ jehˇ maˇ lawꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui chaw laiˉ g'aˇ le a shaꞈ 50 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ naˉ le, uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw lo awˬ suhˍ caˆ piꞈ leh le, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o suh ve le, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maˇ suh, yaꞈ hk'aˇ tuꞈ hkanˍ jaˇ le. A shu yawˇ awˬ to ga maˇ g'a, kanˉ te caˇ maˇ g'a, a ma hpeuˇ kaꞈ a ma hpaˆ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ yaˇ gaˬ awˬ lawn mehˍ le. Kanˉ k'oˆ kaꞈ kanˉ awˬ g'a te ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, kanˉ te leh neˉ hui awˬ to luˬ ve seˆ ve naˍ lawꞈ lawꞈ taˇ te hkanˍ te le. Awˬ lawn k'o, kanˉ chaw neˉ hui maˇ te kaꞈ le, neˉ hui maˇ te k'o kaꞈ shu te paˍ cawˬ le, te paˍ cawˬ mehˍ le. Hk'e k'o kanˉ chi teˇ yanˇ le le neˉ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve maˇ heˆ le. Neˉ hui naˍ leh kanˉ maˇ te teˇ ha pa hk'e te a nyi le shu g'aꞈ tawˆ a laˇ ve le, kanˉ te kuiˬ kaꞈ le. Oˇ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui awˬ to a yiˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ le. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve chaw a yiˇ uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ kaꞈ neˉ hui htaꞈ ga laˇ maˇ g'a le, ca naˍ ca gawˬ laˇ k'o le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui haꞈ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon naˉ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˆ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a lo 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 lo, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ kawˆ jaˇ k'oˆ ma, a ma kaꞈ caˇ maˇ haˆ-oˬ le. Ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh naˆ tsuhˇ hpawˇ kanˉ te paˍ awˬ moˍ kaꞈ le chi teˇ hkui gu hehˇ leh faˍ chehˇ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le k'oˆ k'o le, g'uˇ caˉ hpfuhˇ-ehˍ ve le, g'uˇ caˉ diˍ hpfuhˇ-ehˍ ve, g'uˇ caˉ diˍ hpfuhˇ-ehˍ ve k'oˆ ve yoˬ le chaꞈ le. A e lehˬ a maˇ heˆ leh g'uˇ caˉ uꞈ k'oˆ ve laˇ, g'uˇ caˉ uꞈ k'oˆ kaꞈ cawˇ naˍ le maˇ cawˇ naˍ le, maˇ cawˇ k'o gu laˇ e laˇ le, gu laˇ mehˍ le. Gu laˇ ve aꞈ kaꞈ hpaw haꞈ yuˬ a ve mehˍ le. Chi hk'e oˇ hk'e taˇ dawˇ naˉ le, gu laˇ le maˇ cawˇ law k'o le, gu laˇ ve lehˬ le k'oˆ hpiˆ k'oˆ yaꞈ leh hk'e te hpehˇ tehˬ ve aꞈ kehˉ daꞈ mehˍ le. Hk'e k'o, k'oˆ maˇ cawˇ kuiˬ cawˬ law k'o kaꞈ, tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ gu laˇ hpehꞈ ve le, g'a nyi kuiˬ cawˬ ve mehˍ le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ biˇ lawꞈ ve teˇ maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o, tawˇ hkawˇ yehˇ maˇ cawˇ law k'o kaꞈ, g'a ga laˇ le, hk'e taˇ te poˬ k'ai tcuh laˇ le. Awˬ lawn k'o, tawˇ hkawˇ yehˇ hpiˆ yehˇ yaꞈ e law k'o naˉ le, naˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ maˇ daꞈ naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, tawˇ hkawˇ yehˇ yaꞈ e ve law k'o kaꞈ le awˬ bon te leh le, a ciˉ hto laˇ mehˍ le. Beuꞈ ve aꞈ taˇ kawˆ le maˇ beuꞈ le, aˬ ma te le k'oˆ k'o, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve chaw daꞈ jaˇ ve mehˍ le. Chaw yaˇ chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ biˇ lawꞈ ve maˇ cawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ puiˉ ve hpehꞈ ve cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ le puiˉ ve hpehꞈ ve taˍ ve htaꞈ naˉ le ngaˬ hui yuˬ ve laˇ leh teˇ geh dawˇ hk'aˇ yuˬ tuˬ leh awˬ dawˇ hk'aˇ ceh daꞈ ve law k'o daꞈ jaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve g'aw caˇ hpfuhˇ-ehˍ ve chi k'o maˬ g'uˇ caˇ diˬ hpfuhˇ-ehˍ ve le. Maˇ g'a kuiˇ tuˬ naˉ awˬ tcuhˇ tcuhˇ-ehˍ daꞈ juiˉ-ehˍ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, สารฟอร์มาลีน hk'aw teˆ ve law ceˇ, oˇ ve hk'aw keu teˆ ve law ceˇ. Le g'uˇ caˇ hpfuhˇ-ehˍ ve chi hk'e ceh teˇ kaꞈ maˇ heˆ le. Iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ law ceˇ k'oˆ ma le. Aˬ ma aˬ ma le k'oˆ k'o le hpuˇ sha le hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ yuˬ loꞈ laˇ ve a ngawˬ suhˍ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ keu teˆ ve law ceˇ. Le สารฟอร์มาลีน k'oˆ ve chaw le, chaw suh k'o naˉ chaw suh ve naˉ maˇ g'a kuiˇ nyuˬ tuˬ naˆ tsuhˇ juˆ piˇ ve le. Oˇ ve mehˍ le hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ yuˬ veu laˇ leh le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ g'a kuiˇ tuˬ daꞈ tuˬ awˬ pon keu teˆ ve law ceˇ. Hk'e k'o maˇ awˬ ve hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ hpawˇ yuˬ loꞈ la ve law ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ faˍ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o tehˆ mawˬ ve ceˇ mehˍ สารฟอร์มาลีน le g'uˇ caˇ diˬ hpfuhˇ-ehˍ ve chi awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, hpuˇ sha ciˇ taˍ leh kaꞈ le a ngawˬ suhˍ teˇ hpaˍ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ ve le caˇ tuˬ teˇ hpaˍ naˉ le laˬ vuiˇ ve htaꞈ pa taw maˇ g'a kuiˇ tuˬ awˬ tcuhˇ tcuhˇ-ehˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le maˇ g'a loꞈ-e tuˬ awˬ pon สารฟอร์มาลีน hk'aw teˆ ve laˇ ve law ceˇ. Le hk'e k'o สารฟอร์มาลีน chi teˇ hpaˍ teˆ keu taˍ ve caˇ tuˬ htaꞈ neˇ hui g'a caˇ ve law k'o, le g'uˇ piˍ naˍ aˉ k'aꞈ lu ve chi hk'e k'ai ve ceˇ mehˍ, g'uˇ piˍ cheꞈ naˍ ve chi hk'e k'ai ve ceˇ. Le hpeꞈ kaꞈ hpeꞈ ve ceˇ mehˍ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, le hk'e k'o le mawꞈ k'aw kaꞈ guˇ, k'awꞈ piˍ kaꞈ guˇ, hk'awꞈ hk'aw guˇ ve le k'awꞈ piˍ maˇ guˇ le hk'awꞈ hk'aw le, mawꞈ k'aw guˇ hk'awꞈ hk'aw guˇ ve chi hk'e k'ai ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le nyi ma suhˍ chi le pawˆ hehˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Nyi ma suhˍ pawˆ hehˇ ve naˉ hk'e te aˉ leh kaꞈ le สารฟอร์มาลีน le ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo g'a haꞈ yuˬ loꞈ la maˇ heˆ ve law k'o, maˇ nawˇ maˇ hteh mvuhˇ-e leh suh kaꞈ suh la ve ceˇ. Chaw suh k'o a le chaw suh ve teˆ tuˬ ve juˆ tuˬ ve naˆ tsuhˇ le chaw teꞈ awˬ hk'aw lo pehˉ loꞈ-e maˇ law k'o le chaw teꞈ kaꞈ k'awꞈ suh ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'aˬ ve g'aw caˇ hk'aˬ teˇ diˬ le, shaˍ hk'aˬ teˇ diˬ naˉ le, maˇ heˆ le iˉ shiˍ maˍ shiˍ hk'aˬ teˇ yaꞈ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ ฟอร์มาลีน le tehˆ a ve maˇ tehˆ a ve chi ngaˬ hui nyi maˇ shiˍ mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui vuiˬ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a leuˆ ve le, g'aw caˇ oˬ le, nawˉ-ehˍ daꞈ kehˬ jaˇ naˉ le, awˬ tcuhˇ tcuhˇ-ehˍ hpehꞈ jaˇ nawˉ-ehˍ daꞈ kehˬ jaˇ le, daꞈ kehˬ jaˇ ve chi hk'e teˇ hpaˍ law k'o taˇ vuiˬ caˇ ceˇ. Le nawˉ-ehˍ daꞈ kehˬ jaˇ ve peuˬ muiˬ nawˉ ma caˇ ve awˬ hk'aiˇ maˇ tawˍ tawˍ-e ve chi hk'e law k'o lehˬ shu naˆ tsuhˇ keu maˇ ve สารฟอร์มาลีน teˇ hpaˍ teˆ laˬ ve ceˇ. Le nawˉ-ehˍ awˬ tcuhˇ tcuhˇ-ehˍ teˇ hpehꞈ ve naˉ le maˇ huˍ-e ve le chi hk'e ve law k'o lehˬ shu naˆ tsuhˇ สารฟอร์มาลีน teˆ a ve ceˇ. Hk'e k'o le ngaˇ shaˍ kuˬ k'awehꞈ teˇ hpaˍ iˉ cuˬ ku le laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpawˇ laˬ ve kaꞈ hk'e yoˬ le. Nyuˬ a nyi le awˬ piꞈ hehˇ jaˇ ve สารฟอร์มาลีน chi awˬ piꞈ cawˬ ve mehˍ le. Nyuˬ kaꞈ nyuˬ a nyi le ngaˇ shaˍ maˇ k'oˆ le vaꞈ shaˍ maˇ k'oˆ le iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ awˬ tcuhˇ tcuhˇ-ehˍ jaˇ ve law k'o chi teˇ hpaˍ lehˬ le dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Le hk'e k'o ngaˬ hui leuˆ vuiˬ caˇ ve chaw kaꞈ le cuˇ yiˍ a tcuhˉ g'a cawˬ leh g'a leuˆ vuiˬ caˇ puiˉ ve yoˬ. Maˇ heˆ law k'o le daꞈ jaˇ ve aꞈ teˇ leuˆ vuiˬ caˇ leh le naˆ tsuhˇ teˆ a ve aꞈ caweh ve law k'o naˉ le neˇ hui awˬ to neˇ hui a naˍ naˍ beuˬ teˇ hpaˍ neˇ hui awˬ to hk'aw lo vuiˬ keu piˇ ve hk'e le hpehꞈ la ve mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui naˆ tsuhˇ ฟอร์มาลีน hk'aˬ teˇ yaꞈ hk'aw keu teˇ a naˍ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le mvuhˇ hk'aw chehˇ k'o shu hawˇ a ve a le g'a vuiˬ caˇ ve naˉ le te caˇ maˇ taˇ le mvuhˇ hk'aw law k'o hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ tuˉ k'o a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ te caˇ ve law k'o naˆ tsuhˇ awˬ tawꞈ ma chi teˇ hpaˍ poˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ naˉ. Le hk'e k'o ngaˬ hui le g'aw caˇ g'aw hpaꞈ yuˬ veu laˇ leh te caˇ te dawˬ ve awˬ hk'aw lo le hk'a dehꞈ chiˇ a leh te caˇ ceˇ. Le iˉ kaˆ hk'awꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ keu teˆ baˬ leh hk'a dehꞈ iˉ kaˆ hk'oꞈ teꞈ mvuhˇ awˬ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw teh leh tsuhˆ ceˇ mehˍ. Le hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ tsuhˆ ceˇ. Le iˉ kaˆ peuˬ ve aꞈ taˇ hkiˉ naˉ le hk'a dehꞈ tsuhˆ baˬ leh te caˇ ceˇ mehˍ. Le g'aw caˇ g'aw hpaꞈ mvuhˬ nawˬ iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ heˆ leh kaꞈ le ด่างทับทิม k'oˆ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui 5 naˍ htiˇ taˍ leh 10 naˍ htiˇ hk'e g'a teˆ baˬ ve law k'o le, neˇ hui vuiˬ caˇ taˍ ve g'aw caˇ g'aw hpaꞈ maˇ k'oˆ le iˉ cuˬ ku kuˬ k'awehꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ naˉ le iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ keu teˇ yaꞈ ve teˇ hpaˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga tsuhˇ baˬ laˇ ve ceˇ. Maˇ heˆ leh kaꞈ baking soda te luˉ k'u leh liˇ kaˇ g'uiˬ haw geh awˬ pawˇ daꞈ leh awˬ le 15 naˍ htiˇ hk'e te teˆ baˬ ve kaꞈ le naˆ tsuhˇ สารฟอร์มาลีน ngaˇ shaˍ le ngaˇ shaˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˆ keu-a ve law k'o naˉ le, g'a ga chiˇ baˬ laˇ ve ceˇ. Maˇ heˆ leh kaꞈ น้ำส้มสายชู 5% leh awˬ le aˉ lehꞈ te luˉ k'o, iˉ kaˆ awˇ liˆ ve hk'aw pawˇ keu-a leh awˬ, ngaˬ hui vuiˬ caˇ taˍ ve g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw-e g'uˇ caˇ diˬ teˇ hpaˍ teˆ baˬ leh caˇ ve law k'o kaꞈ, naˆ tsuhˇ สารฟอร์มาลิน chi teˇ hpaˍ g'a ga chiˇ baˬ laˇ ve ceˇ le. A loˬ, aˬ ma caˇ tuˬ lehˬ kawˆ jaˇ le. Aˬ ma aˬ ma kaꞈ naˆ tsuhˇ awˬ tawꞈ ma keu-a ve ceˇ teˇ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, caˇ tuˬ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ le. G'awˇ caˇ g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw-e teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ, vuiˬ awˬ tcuhˉ caˇ veuˬ laˇ leh te caˇ ve toˉ k'o a ciˉ hkeh-a k'oˆ ma le. Neˇ hui hk'a dehꞈ chiˇ g'a-oˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ shu awˬ chiˇ awˬ te meh-a ve vuiˬ caˇ ve, nawˬ dawˇ k'o shu hk'a dehꞈ chiˇ-aw hehˉ leh-a, awˬ chiˇ awˬ te hawˉ paˍ teˇ moˍ hk'a dehꞈ chiˇ-aw hehˉ leh-a, iˉ kaˆ chi ma ma peuˬ tuˬ awˬ pon te hawˉ leh-a le. Maˇ k'oˆ ga le dawˇ a nyi le, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui le miˬ tcuhˉ hpawˇ lo hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ yuˬ loꞈ la ve, miˬ tcuhˉ hpawˇ yuˬ loꞈ la ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ yuˬ leh tehˆ chehˇ ve ceˇ le. Chi teˇ hkui le miˬ tcuhˉ hpawˇ yuˬ loꞈ la ve g'aˇ hteꞈ tehˆ chehˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ naˉ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ a yiˇ uiˍ ve le awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ cawˬ ve caˇ tuˬ le, g'a caˇ tuˬ awˬ pon naˉ le ngaˬ hui g'a leuˆ vuiˬ caˇ puiˉ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui chaw hk'awˇ chaw naˆ kaꞈ k'awꞈ peh jaˇ heˍ-oˬ law k'oˆ ma. Mvuhˇ awˬ a hpuiˇ saˍ kaˇ hpehˇ hpawˇ ceˇ k'oˆ ma iˉ kaˆ kaꞈ maˇ g'a yehˇ-oˬ ceˇ le. Iˉ kaˆ naˉ paˍ pa naˉ le, iˉ kaˆ naˉ paˍ pa miˇ teuˇ keu-a ve le chaw hk'awˇ hk'awˇ toˇ ve law ceˇ. Hk'awˇ leh awˬ le iˉ kaˆ hpaw yehˇ maˇ g'a-oˬ naˉ chaw hk'awˇ hk'awˇ k'ai ve htaꞈ pa taw, hk'e te leh iˉ kaˆ kaꞈ maˇ g'a yehˇ k'oˆ leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ a hpuiˇ saˍ kaˇ hpehˇ le จังหวัดเชียงใหม่ teˇ taw hpawˇ lo chehˇ-a ve kaꞈ, g'aˇ hteꞈ k'oˆ leh awˬ hto chehˇ ve mehˍ le. Haˆ ga laˇ-oˆ, chaw hk'awˇ teˇ hpaˍ haˉ g'a g'aꞈ hpehꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh le, iˉ kaˆ chi awˬ maˇ cawˬ k'o hpehꞈ a jaˇ k'oˆ ma yehˬ k'a hk'aw le iˉ kaˆ maˇ g'a yehˇ k'o le, ngaˬ hui taˍ tu la htaˇ taˍ leh kaꞈ zuhꞈ-e htaˇ hk'a gaˬ iˉ kaˆ g'a yehˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ maˇ laˬ laˇ k'o hpehꞈ a jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui chaw hk'awˇ kaꞈ peh jaˇ heˍ-oˬ law le. Iˉ kaˆ yehˇ tuˬ ve naˉ paˍ pa teˇ hpaˍ le, miˇ teuˇ naˉ iˉ kaˆ teˇ ha pa ve hk'aˬ nyiˇ liˆ yehˇ k'ai-oˬ ve le chi teˇ hpaˍ tehˆ tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ naˉ le, yawˇ hui hk'awˇ k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ maˇ laˬ le, iˉ kaˆ maˇ g'a yehˇ ve ceˇ. A loˬ, haꞈ k'aˉ caꞈ le, chaw hk'awˇ k'o-e chaw hk'awˇ, aˬ ma te hk'e caw caw hk'awˇ ve naˍ maˇ suhˍ le. Shu a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ maˇ g'a yehˇ k'o hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ le le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le, yehˬ hk'aw k'a hk'aw lo mawˇ yehˇ hkui teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ yehˇ le, leuˉ leh kaꞈ mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ yehˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi beuꞈ chaw hk'awˇ chaw naˆ pehˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ cawˬ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ca haꞈ ve htaꞈ pa taw le a shu yawˇ mawˇ yawˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ yehˇ mehˍ. Caˇ leh kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ pawˆ le nuˇ a neˇ pa mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ na teˇ taw hpawˇ ceˇ k'oˆ ma, neˇ pa mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le yehˬ chaw kaꞈ le po htoˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ jaˇ leh, iˉ kaˆ mehˍ g'oˍ hk'aw teˆ keu poˬ ceˇ mehˍ le. Yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ le. Yaꞈ nyi 26 nyi 8 ha pa 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le sa taˇ piˇ gaˬ la ve lehˬ, nuˇ awˬ neˇ pa mvuhˇmiˬ viˇ Trishuli Bazar k'oˆ ve a hpeu nuˇ wa hk'oˆ k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh, yehˬ teˇ hpaˍ mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ hpaˍ mehˍ g'oˍ hk'aw keu teˆ poˬ ceˇ. Haꞈ k'aˉ jaˇ le. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a hkanˍ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ le mvuhˇ yeˬ g'a laˬ k'o laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ htuꞈ ve, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'o maˇ laˬ leh guˇ chuˇ guˇ hkehˆ leh le iˉ kaˆ teˇ hpaˍ haꞈ g'awˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e te leh g'a haw k'o kaꞈ haw jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ a yiˇ hk'a dehꞈ te k'oˆ ve chaw cawˬ kaꞈ laˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui leh a yiˇ maˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ca naˬ ca gawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui a naˬ naˬ beuˬ kaꞈ pehˇ le, kawˆ tuˬ ภัยธรรมชาติ kaꞈ pehˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui a naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ maˇ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le, chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon naˉ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shuˉ liꞈ maˇ k'oˆ le, shuˉ liꞈ ไฟฟ้า chi teˇ hpaˍ lehˬ le, chaw yaˇ le awˬ shaˍ suh ve a naˍ hpehꞈ nga ve ceˇ le, shuˉ dawˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na mehˍ le. Awˬ shaˍ suh ve ceˇ, awˬ shaˍ suh k'o kuiˇ e ve naˉ, awˬ leh meuˇ law k'o g'a tawˆ baˬ e ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chaw laiˉ g'aˇ shuˉ dawˬ jaˇ leh le, laꞈ sheh le, laꞈ sheh mehˆ awˬ shaˍ kuiˇ e leh g'a tawˆ baˬ ve laiˉ g'aˇ gaˬ awˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ shaˍ kuiˇ e ve le hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ hpehꞈ-o ve le, kuiˇ e ve naˉ le, hk'e k'o maˇ teꞈ g'a-o ve le. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ law k'o g'a tawˆ baˬ heꞈ ve mehˍ le. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui shuˉ dawˬ shuˉ liꞈ ไฟฟ้า dawˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ le shuˉ dawˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ shaˍ kuiˇ e ve a naˍ hpehꞈ leh le, hkui naw laꞈ naw g'a tawˆ baˬ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ gaˬ peuˬ ceˇ le. Chi kaꞈ shuˉ dawˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ la ve ceˇ mehˍ le. K'awꞈ caˉ leh te lawˬ k'awꞈ k'ai shaˍ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn yoˬ le. Chi teˇ lawˬ tuˉ k'o le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, sa taˇ chi ve awˬ hk'aw lo teˇ geh na mehˍ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le, ngaˬ hui ลงทะเบียน leh maˇ hpanˍ ve chaw teˇ hpaˍ le, chi teˇ ha pa awˬ leh meuˇ yoˬ mehˍ le. A shu teˇ g'aˇ le awˬ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a kuiˬ g'a cawˇ leh le, ลงทะเบียน leh maˇ hpanˍ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ ยื่นอุทธรณ์ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ ha pa 31 nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ yanˇ teh a laˇ ve law mehˍ. Awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ leuˉ poˬ k'ai ve law k'o le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียน leh awˬ k'awꞈ ยื่นทบทวนสิทธิ์ ve chi teˇ hpaˍ maˇ g'a-o ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi 26, 20 ha pa, 2569 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน leh hpanˍ leh g'a-oˬ ve 950,000 le, 900,000 maˇ heˆ law, 956,531 g'aˇ ceˇ le. คุณสมบัติผ่าน ve naˉ le ลงทะเบียน leh awˬ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a ve chaw 956,531 g'aˇ ceˇ le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน leh hpanˍ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ ca ยืนยันตัวตน la heꞈ ve le, 600 le, 600 yoˬ le, 600,474 g'aˇ k'aˇ heꞈ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ moˍ chi awˬ suhˉ teˇ moˍ naˉ le ลงทะเบียน leh hpanˍ ve awˬ suhˉ teˇ moˍ law k'o, g'a ca ยืนยันตัวตน la ve mehˍ le. Maˇ ca ยืนยันตัวตน la k'o teˇ chi a pa htaˇ maˇ taˍ g'a ceˇ. Hk'e te leh le, 956,051 g'aˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ คุณสมบัติ hpanˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ piˍ teˇ moˍ k'awꞈ caˉ leh g'a laˬ ve 6,336,645 g'aˇ ceˇ. Chi teˇ hpaˍ law k'o ยืนยันตัวตน tuˬ maˇ loˍ ceˇ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o chi teˇ hpaˍ chaw awˬ piˍ naˉ le teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ g'a laˬ ve awˬ piˍ teˇ moˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ยืนยันตัวตน tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le, chi teˇ hkui le g'a ยืนยันตัวตน la cawˇ ve le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a ve awˬ suhˉ teˇ moˍ naˉ, 30,000 g'aˇ hpaˆ ve chaw, 600 g'aˇ hpaˆ ยืนยันตัวตน la-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ 600 g'aˇ hpaˆ leuˉ a heꞈ ceˇ maˇ ยืนยันตัวตน la heꞈ ve le. Hk'e k'o, awˬ yanˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˆ teꞈ mehˍ le, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ hk'aw lo neˉ hui maˇ g'a ce aˉ tuˬ awˬ pon naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le, ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียน leh awˬ maˇ hpanˍ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ hk'a peu-eˬ 9,314,253 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chaw ลงทะเบียน leh maˇ hpanˍ ve teˇ moˍ naˉ le, maˇ hpanˍ ve teˇ moˍ le, chi teˇ hkui ยื่นทบทวนสิทธิ์ la peuˬ ve le, 4,767,301 g'aˇ ยื่นทบทวน la peuˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ ยื่นทบทวนสิทธิ์ la heꞈ ve naˉ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียนแล้ว maˇ hpanˍ ve chaw teˇ hpaˍ le, maˇ ยื่นทบทวนสิทธิ์ la heꞈ ve awˉ laˬ ngaˇ sehˉ g'a k'aˇ heꞈ ceˇ. Hk'e k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียนแล้ว maˇ hpanˍ ve chaw teˇ hpaˍ le, ยื่นทบทวนสิทธิ์ ve awˬ yanˇ lehˬ le, awˬ leh meuˇ teˇ nyi, 31 nyi, 8 ha pa 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o, chi teˇ hkui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียนแล้ว maˇ hpanˍ ve teˇ moˍ naˉ le, k'awˇ laˬ g'aˇ hpaˆ cawˬ ve chaw, chi teˇ hkui ยื่นทบทวนสิทธิ์ la ve awˉ laˬ g'aˇ hpaˆ le, awˉ laˬ suhˍ sehˉ hkawꞈ meunˍ suhˍ hiˉ shehˆ ha leh teˇ g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ ca ยื่นทบทวนสิทธิ์ la heꞈ ve le, awˉ laˬ ngaˇ sehˉ g'aˇ maˇ heˆ leh chi teˇ moˍ hpehꞈ shaˍ-oˬ le naˍ le. Le chi kaꞈ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ caˉ daꞈ ve awˬ lawn yoˬ. Hk'e k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ lehˬ le, hk'a peu-eˬ kaꞈ le, awˬ leh meuˇ 1 ha pa g'aˇ tuˬ ve lehˬ, 9 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 1 ha pa 1000 1000 baꞈ mawˇ pa caˇ g'a ve teˇ hpaˍ g'aˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, ลงทะเบียน leh maˇ hpanˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, 10 ha pa htaˇ k'o maˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ลงทะเบียน leh hpanˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, 10 ha pa htaˇ le teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ g'a k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o, 300 baꞈ ve awˬ k'awꞈ taˍ k'oˆ iˉ tuˬ yoˬ ceˇ. 1000 baꞈ maˇ g'a-oˬ le, 10 ha pa gaˬ laˇ k'o naˉ. Hk'e k'o, awˬ leh meuˇ 1 ha pa leuˉ a heꞈ le, shawˉ 1 ha pa aˬ ma vuiˬ cawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ vuiˬ aˉ mehˍ le, shawˉ 1 ha pa 1000 baꞈ g'a sheˍ. Le oˇ ve hk'a shuˍ le, โครงการ le, ไทยช่วยไทย plus 64 awˬ hk'aw lo kaꞈ, 9 ha pa lehˬ awˬ leh meuˇ 1 ha pa yoˬ le, 1 ha pa 1000 1000 baꞈ แอปทางรัฐ le, แอปเป๋าตัง le, แอปทางรัฐ maˇ heˆ, แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo keu laˇ ve le. Chi 1 ha pa yehˇ poˬ laˇ-oˬ ve awˬ nyi Laˇ hu yaˇ ha pa peuˬ laˇ-oˬ mehˍ le, 8 ha pa 1000 baꞈ g'a ve le yehˇ poˬ laˇ. Le ngaˬ tcuhˉ leuˉ a heꞈ law, chi 1 ha pa chi hk'a dehꞈ maˇ yehˇ law le ngaˬ kaꞈ, a laˬ hk'e awˇ ha hpaˆ hk'e leuˉ a mawˬ heꞈ le haˆ g'a yehˇ tuˬ yoˬ naˉ le. ไทยช่วยไทย plus 64 le awˬ lawn k'o, chaw 1 ha pa pon 1 ha pa ceh tiˉ mehˍ. G'awˆ teh a leh 1 ha pa geh awˬ k'awꞈ pawˇ daꞈ leh yehˇ a k'o maˇ hpehꞈ le. Nawˬ maˇ yehˇ law k'o, ha pa peuˬ a law k'o shu yuˬ hk'awꞈ ve le 1000 baꞈ keu laˇ ve แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e te leh, 9 ha pa 1 ha pa leuˉ a heꞈ ve yoˬ le, hk'a shuˍ yoˬ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ hk'e le, le 9 ha pa 1000 baꞈ g'a heꞈ mehˍ le. Hk'e k'o, taˇ leuˉ piˇ le, 9 ha pa ve awˬ yanˇ แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo ไทยช่วยไทย plus le 64 kaꞈ k'awꞈ yehˇ a heꞈ mehˍ le, 1 ha pa piˇ laˇ heꞈ ceˇ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ cawˬ naˍ maˇ cawˬ naˍ, hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ hk'a gu ve aꞈ cawˬ ve yoˬ le. Neˉ hui mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ kanˉ hk'a gu maˇ hpehꞈ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ hk'a gu laˇ k'o le, g'aꞈ te ve teˇ hk'a ceh tiˉ cawˬ ve naˉ le. K'o, le chi kaꞈ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn yoˬ le. Laiˉ g'aˇ law k'o, k'oˆ laˇ ve naˉ, ไทยช่วยไทย plus le 64 yehˇ sha jaˇ ceˇ, hpu baꞈ keu a k'o yehˇ sha jaˇ ceˇ, mawˇ pa caˇ keu kaꞈ peh jaˇ leh naˉ le. Hk'e te leh hk'aˬ nyiˇ ha pa g'a heꞈ le k'oˆ laˇ ve le, 9 ha pa awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a ve yoˬ le. Hk'awꞈ nawˉ cawˬ maˇ cawˬ ve aˬ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ hk'a gu leh sa taˇ paoˉ law ve aꞈ lawˬ naˍ ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ k'oˆ le, โครงการไทยช่วยไทย plus 64 le, chi teˇ hpaˍ 1 ha pa g'a yehˇ heꞈ le, 9 ha pa awˬ hk'aw lo g'a sheˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ hto laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, ลงทะเบียน leh le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียน leh maˇ hpanˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˉ laˬ ngaˇ sehˉ g'aˇ chi le, maˇ ยื่นทบทวนสิทธิ์ laˇ heꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ leh meuˇ teˇ nyi le, 31 nyi 8 ha pa awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ yanˇ teh a laˇ ve ceˇ. Awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve leuˉ a laˇ k'o ยื่นทบทวนสิทธิ์ maˇ hpehꞈ-o ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kanˉ maˇ cawˬ cawˬ kaꞈ cawˬ ve k'oˆ leh le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ hpanˍ ve chi hk'e teˇ hpaˍ law k'o, haˆ g'a gu ve yoˬ le. Mawꞈ htawꞈ kanˉ maˇ cawˬ cawˬ kaꞈ cawˬ ve te laˇ k'o, hk'oˆ suhˍ g'a ca gu ve le, g'a ca chehˇ nyi ve mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le, a lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui aꞈ k'oˆ laˇ k'o, nawˬ hui kaꞈ g'uiˬ yaw naˍ maˇ suhˍ le. Ngaˬ mehˍ chi beuꞈ mehˍ le, huiˍ puiˉ jaˇ k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ heˆ leh awˬ chiˇ hpoˆ maˇ daꞈ-o le naˍ maˇ suhˍ le. Tawˇ chi maw maw yaw maˇ g'a k'oˆ ma le, huiˍ ve hk'e k'ai laˇ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o le ngaˬ awˬ yanˇ hk'a biˇ hk'a biˇ maˇ chehˇ g'a ve kaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ le. Awˬ yanˇ hk'a biˇ hk'a biˇ maˇ chehˇ g'a ve kaꞈ le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ le, 27 nyi, taˍ leh 29 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui le จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chaw ceuˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve pawehˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, ca nyi ca guiˇ laꞈ mehˍ le. Shawˉ pawˍ 27 nyi taˍ leh 29 nyi 8 ha pa 2569 hk'awꞈ, mvuhˇ shawˉ 9 naˍ riˍ taˍ leh 4 naˍ riˍ hk'a gaˬ ceˇ awˬ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo le สีสันแห่งขุนเขาเรื่องเล่าชาติพันธุ์ k'oˆ ve le, chaw ceuˬ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Cuˇ สวนหลวง ร.9 le, ศูนย์พิพิธภัณฑ์ le, ศูนย์พิพิธภัณฑ์เรียนรู้ราษฎรบนพื้นที่สูง le จังหวัดเชียงใหม่ cuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo cawˬ ve mehˍ. Le hk'e te leh shawˉ awˬ k'o ngaˬ kaꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Shawˉ awˬ k'o le, a loˍ ngaˬ kaꞈ Htaiˇ hkawˇ law k'o ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ yaw piˍ daꞈ k'oˆ ma le, maˇ maˇ te jaw le. Chi hk'e tehꞈ tehꞈ le พิธีกรเวทีเสวนา ceˇ le, เวทีเสวนา awˬ hk'aw lo พิธีกร teꞈ k'oˆ laˇ k'oˆ ma le, Htaiˇ hkawˇ g'a yaw tuˬ yoˬ naˉ. Ngaˬ k'oˆ piˇ ngaˬ Htaiˇ hkawˇ hk'ai maˇ yaw piˍ mehˍ k'oˆ piˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ le hpawnˬ aw le awˬ hoˉ naˉ le พิพิธภัณฑ์ le coˇ kaꞈ ve yawˇ lawˬ laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ g'a ga piˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ le naˉ uˉ te daꞈ k'ai tuˬ ve เวทีเสวนา cawˬ ve law le จากรากเหง้าสู่อนาคต พรบชาติพันธุ์กับพลังคนรุ่นใหม่ ในการขับเคลื่อนอัตลักษณ์วิถีชีวิต k'oˆ ve awˬ lawn le naˉ uˉ te daꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ, dawˇ hk'aˇ ceh daꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Shawˉ pawˍ 9 naˍ riˍ htaˇ le hpawnˬ pawehˇ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui พรบชาติพันธุ์ awˬ lawn le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ สิทธินักกฎหมาย hpawˇ le นิติศาสตร์ hpawˇ hiˉ awˬ taˍ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ naˉ le yawˇ hui ngaˬ hui พรบชาติพันธุ์ chi teˇ hpaˍ chaw ceuˬ awˬ pon aˬ ma g'a ve le hk'e te hk'aˬ hk'e te yehˇ ve le chi teˇ hpaˍ awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ ca mui na-e hpehꞈ ve yoˬ. A loˍ ngaˬ kaꞈ awˬ g'aˇ a tcuhˉ ca piˇ la laˇ le ngaˬ kaꞈ viˆ jaˇ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ le Htaiˇ hkawˇ yehˇ tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw, Laˇ huˍ hkawˇ yehˇ tcuh laˇ toˇ hk'e taw maˇ maˇ viˆ k'oˆ ma le. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ hkawˇ yehˇ tcuh laˇ k'o ngaˬ kaꞈ maˇ te jaw le. Awˬ lawn peu teˇ pawˆ hpehꞈ ve naˉ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ cuˇ caˇ nyi a dawˇ ve le. Awˬ lawn k'o chaw yaˇ chaw a shaꞈ maˇ leh ceh ceh le g'a hiˉ yuˬ ve yoˬ le. Nehˉ hui awˬ to kaꞈ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ le uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ chaw g'a caˇ hpehꞈ ve yoˬ le. ประสบการณ์ k'oˆ ve chaw vuiˬ yuˬ maˇ g'a le. Nehˉ hui hk'a nehˉ hui g'a te jawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ le ca te tuˬ yoˬ le. Shawˉ pawˍ law k'o le hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ ca nyi ca geuˆ laˇ le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ hawˇ a ve kaꞈ cawˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o teˇ nyi teˇ maˇ heˆ le 27 taˍ le 29 nyi 8 ha pa le coˇ สวนหลวง ร.9 awˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ le coˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ศูนย์พิพิธภัณฑ์ le ชาติพันธุ์ le ราษฎรบนพื้นที่สูง k'oˆ ve coˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw le nehˉ hui chaw ceuˬ awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ lawn laˍ zaˍ vaˍ teˇ hpaˍ keu teh a ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ca nyi ca geuˆ laˇ ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve saˍ taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le ngaˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ le. A loˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ca k'oˆ k'o nawˬ hui kaꞈ g'uiˬ yuˬ naˍ maˇ suhˍ le. Ngaˬ kaꞈ le a loˬ teˇ pawˆ pawˆ k'o dawˇ maˇ laˇ k'o uˉ k'oˍ naˍ uˉ k'oˍ meuˍ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o le nawˬ hui hto laˇ gaˇ ve le ngaˬ yehˇ leh awˬ bon g'a jaˇ le chi le uˉ hpu hpeuˆ hk'e jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le hto laˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ponˬ laˇ htaˇ ngaˬ awˬ to chi le uˉ hpu hpeuˆ puiˉ jaˇ mehˍ. Uˉ hpu teˇ g'aˇ g'awˬ ve le teˇ suhˉ ve kaꞈ hk'aˬ nyiˇ pawˆ g'a g'awˬ naˍ maˇ suhˍ le. Uˉ hpu hpeuˆ ve naˆ tsuhˇ dawˬ kaꞈ maˇ na k'oˆ ve uˉ hpu g'a hpeuˆ a laˇ k'o le. Hk'e k'o uˉ hpu teˇ g'awˬ ve uˉ k'oˍ guiˬ kaꞈ pawˇ na e ve mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ le ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve le chi ve g'a yehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le ngaˬ uˉ hpu hpeuˆ ve sa geh ve chi teˇ hpaˍ le hkehˇ la jaˇ le sa kaꞈ tcuhˉ caꞈ maˇ g'a geh le hk'e te leh uˉ hpu kaꞈ tcuhˉ caꞈ maˇ hpeuˆ le uˉ k'oˍ teˇ hkuˇ baˆ diꞈ diꞈ naˍ ve le. Ngaˬ a naˍ chi cawˬ ve mehˍ oˇ htaˇ law k'o naˆ tsuhˇ yawˬ kaꞈ g'a zuhꞈ leh g'a haꞈ shaˉ ve le. A loˬ kawˆ jaˇ awˬ k'oˍ hk'aw kaꞈ le awˬ to shu hpeh te leh chi uˉ k'oˍ hk'aw tehˆ nyi ve kaꞈ te a oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ mawˬ k'oˆ teꞈ chiˇ tuˉ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ le uˉ k'oˍ naˍ ve uˉ k'oˍ teˇ hkuˇ baˆ diꞈ diꞈ te naˍ ve le migraine hpehꞈ ve chi hkehˇ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hawˇ gaˇ leh k'oˆ ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ yehˇ leh ngaˬ hkehˇ leh nawˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ yehˇ chehˇ ve le ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve le. Peuˬ aˉ leh teˇ maˬ law k'o kaꞈ le cawꞈ naˍ ve le cawꞈ naˍ ve awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve naˇ le. Hkui tcuhˉ k'o naˍ ve k'awꞈ mehˉ k'aw hehˇ hkui hehˇ beuˬ office syndrome te ve teˇ hpaˍ awˬ pon hkehˇ a mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le yehˇ nyi gaˇ ve law k'o na nyi laˇ hpehꞈ-aw le. Chi teˇ kawˆ ve 250 baꞈ hawˇ ve yoˬ le. ส่งฟรี mehˍ le. Aˉ k'aꞈ awˬ hk'a gaˬ suˍ k'oˍ la ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ a lo comment kaꞈ g'aw maˇ hkiˇ-oˬ. Hk'awꞈ hk'aw le, hk'awꞈ hk'aw maˇ hpehꞈ-aw k'oˆ ma, hk'awꞈ hk'aw guˇ ve k'oˆ ma tawˇ yaw maˇ jaˇ k'o le. Iˉ kaˆ kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui nawˬ hui htaꞈ dawˬ maˍ laˇ tehꞈ tehꞈ k'o, a naˍ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ laꞈ naw peuˬ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e te leh YouTube hpawˇ paˇ awˬ kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh comment piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le YouTube paˇ awˬ a laˬ hk'e 600 g'aˇ taˆ la lawˬ le. Hk'e k'o Facebook paˇ awˬ a laˬ hk'e 1500 g'aˇ taˆ la lawˬ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ shawˉ hpeuꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ.